Yaklaştığımızı hissediyorum arkadaşlar. Böyle efil efil geldi böyle. Aynen böyle bir deniz kokusu aldım ben şu an. Şimdi bize bir adet masa gibi bir kaya lazım. Hadi bulalım. Bir de kütük var. Oo, koş koş koş. Kim koydu bunu buraya? bir de balık tutabileceğimiz güzel bir mekan. Şurası. Wow! Oo, şurada şey var, mağara var. Ben fotoğraf Bazen bunu tanıyamıyorum. Bazen. Genellikle. Genel olarak şey yapmıyorum ya. roller coaster gibiydi. Harbi abi de güzel. Gençler hala çadırları kurmadık. Saat 4. Çeyrek. 4 çeyrek. Hadi geç kaldık. Sabahtan beri oyalanıyoruz. Sırf yer beğenmemiz 2 saat sürdü ya. Senin yüzünden. Ama deniz ne kadar turkuaz değil mi? Şu güneşin vurduğu yerler. Sıcak mıdır sence Mustafa? Deniz? Hayır değildir. Girsek olmaz mı? Olmaz. Doğru. Keşke girebileceğimiz bir vakitlerde burada birlikte olsaydık. Denizle mi çekeyim? Aşkım çekil bir. Onu bir tek çekeyim boydan. Çekiyor musun? Aynen ama benim gölgem var. Tek olmuyor, tamam mı? Senin gölgen yeter. Oo. Sen kral bir sevgilisin aşkım. Biliyor muydun? Biliyor musun tabii? Benim doğamda var. Hayır, yok, bazen yok. Ara sıra var. Hemen seni biraz kötüleyeyim de şımarman geçsin. Yiğit, başımızı sokacak bir evimiz var çok şükür. Yazık sana. Yapamıyorum. Çadırlarımızın yeri güzel mi? Bugün bir de Yok artık. don drone getirdim. Burada drone deneyeceğiz. Vay, denize düşürmezsek iyi. Rüzgar da var ama. İlk kez uçuracağım ama nasıl uçuracağım bilmiyorum. Ters açmışım. Kapat şimdi, yeniden aç. Çok iyi drone. be. Drone. 170 liraya aldım. 170 lira verdim buna. 170 lira. Bayıldım. Geçelim. Koydum tavaya da oynadı başlamaya. Koydum tavaya da oynadı başlamaya. Oynadı başlamaya. Her şeyi ters söylüyor. Başladı oynamaya. Gerçeğini unuttum. Şu an Karadeniz'deyiz. tabii Rusya sınırına yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Tabii. Şimdi bu yakınlık uzaklık göreceli bir kavram tabii ki. Sana göre ya. Güzel temizliyorsun. Bu nasıl yenir biliyor musun? Bu nasıl yenir biliyor musun? Nasıl yenir? Ön dişlerinle Evet. hırt diye. Hırt diye. Hırt diye. Bak ağzına. nasıl çıktı. Oh tertemiz. Hop diye ağzına gidiyor Hop zaten. diye ağzına giriyor anladın. Aynen. Bakayım sen yapabiliyor musun? Hop Ha, aferin. tabii yaptım. Hep Bak. diye. Hep diye. Hop. Ha bu şekilde. Ya. Peki buradan tirmis yemek isteyenlere bir önerin var mı? Mesela Tirmis çok önemli bir şeydir. Şimdi evet.
Her tirmisçi tirmis satamaz. Ne satar? Tirmisi güzel satamaz. Her temizçi ne satar? Tirmis bazen tirmis olmayabiliyor. Ne oluyor? Yani bu felsefik bir şey şimdi. Ha, o şekilde Ben sana düşünce nasıl tarzı anlatayım? olarak. Bu senin kapsama şeyinle alakalı. Bana salak salak sorular Özür dilerim. soracaksın şimdi. Ben sana nasıl kapasiten yetsin de nasıl anlatayım? Özür dilerim, haklısın şu an. Tirmis? Ya senin anlayacağın bir şey değil. Boş ver. O zaman hoşçakalın. Bu arada saygıdeğer arkadaşlarım, değerli kamp üyeleri, güneş batmak üzere. Güneş battığında çok karanlık olacak biliyorsunuz ki. Işığımız var. Işığımız var ama bu yeterli olmayabilir çünkü az ışığımız var. Kocaman. Bu sofra işini kuralım, güneş battığında keyfini çıkaralım diyorum. Hadi bakalım. Bu konuda... Işığım var iyi. Sen mi sana ışığımı? Sen benim ışığımı gördün mü? Hayır. Göstereyim hemen. Bir odayı aydınlatıyor. Tamam da o onunla sofra falan kurulmaz. Oo. Ha, bu güzel. Aç bakayım. Yak bakayım. Nereden yanıyor? Böyle. Güzel değil mi? Aydınlık olduğu için o yüzden. Ama bak böyle eko da yapıyor. Ha, onu dans ederiz öyle. Öyle yaparız. Oha! Böyle oluyor yani. Bak kapatması biraz. Şunu mu? Keşke ben evden biraz daha getirseydim. Bak böyle oluyor. Oha, iyiymiş. Ya. Benim de şey ışığım var. Powerbank ışığım. Ama Sen ezik ışıklısın oğlum. oğlum powerbank işte. Ezik ışıklısın sen. Şimdi ben sizin bir şey çıkarırım. Şaşırır kalırsın. Çıkar. 20.000 lümen ışığım var benim. Lümen mi? Aynen. Lümense çıkar hadi. Gel bak. Hadi. Gel. Far mı yakacaksın? Evet. Allah Allah. Arabanın farı var. Bize ışık yapacak. Helal be. Biliyor bu işi. Ya şimdi tecrübe tabii bunların. Hepsi tecrübe bak. İşte Bak bayağı- bak. Dolayışı bile. Bak. Tabii. Belgesel mi? Estağfurullah. Biz bir şeyler kapmaya çalışıyoruz sadece. Ya bu görsellik tamamen işte yılların birikimi. Doğru. Bak onu hele açtığında görsen. Pinden açtığında zıpam. Gözlerin kamaşır bir anda. Efe. Yok artık. Ya. Sen ciddi olamazsın. Ben ne dedim sana? Sana ne dedim? Şu an duygularını çekmek istiyorum. Nereye gidiyorsun? Burada ağla. Sevcan Usta. Oo güzel. Oğlum ne pişirmişsin yalnız ya. Sevcan Usta, balıklar ne zaman hazır? Sana ne? Limon istiyoruz adam. Salatacı mı? Ben de sofra kurucuyum. Kurdum bak. Bu mu? Ben de Ekstra bir şey salata istiyorsan yapacağım. yardımcı olayım. Tamam. Yok yani. Bunları nasıl yıkayacağız? Yıkamayacağız. Pisi. Evet. Bir tane daha var. Şu halayı sofra gibi kullanıp kenarına maksimum üstüne atıyorsun. Onu da çıkarsana. Sarhoşum bir türlü kendimi avutamadım.
Yok değil. Hakiki dana. Dana böyle ayı gibi dana. Bak şimdi yaklaş. Yaklaş. Cosur damayı mı çekiyorsun? Tabii. Ha siktir. Ve sucuktan sorumlu Yiğit Bey. Nasıl gidiyor sucuklar? Normal pişiyor. Evet. Yerliyor musunuz peki? Köz biraz az gibi görünüyor. Yerlerseniz daha çabuk pişer ama çok da yerlemeyin. Sucuklar yavaş yavaş pişsin. Yeteri kadar yerlediğimi düşünüyorum. Ha, düşünüyorsan tamam. Güzel. Teşekkürler Yiğit Bey. Rica ederim. Çok iyi bir şeysin. Yani şimdi bu sucuğu yapmamızın sebebi tabii biraz da arkadaki arkadaşın şeyi dökmeseydi. Doymadık. Yoksa yani yapmaya gerek yoktu aslında. Bir şanssızlık olarak değerlendiriyoruz biz bu konuyu. Şanssızlık demeyelim de biraz daha böyle Yani özverisizlik var tabii evet, ki. bir Tabii. özverisizlik sezdim ben. Çünkü bir insan yani sonuçta kahvaltı yapacaksın ve kahvaltının ana yemeği bu. Evet. Biraz daha dikkatli olmak, biraz daha yiyemedik Doğru. zaten. Bu konuda Daha doğru da ama yemedik. şans faktörü de var. Yani Yani o anda kalkarsan- rüzgarın ters esmesi, kayanın bir anda sallanması. Nasıl yeniyor bu? Bunun başını mı bekliyorsun sen? Tabii. Git oradan sucuk ye bak, sucuklar hazır. Adam yam yam gibi gömüyor.